Profesores voluntáriu ne'ebé naran la sai iha teste la satisfás ho rezultadu selesaun ba rekrutamentu ne'ebé fó sai husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Kestaun ne'e hato'o husi profesora voluntária husi Eskola Báziku Filiál Fatumeta, Rosa Seumali Pereira, ba STL Kinta ne'e. Nia dehan sira ladún satisfás ho rezultadu ne'ebé husi ministériu fó sai, tanba ema ne'ebé remata de'it sekundária mós naran sai hotu. Maibé hirak ne'ebé remata iha universidade naran la sai. Tuir naran ne'ebé maka husi Ministériu Edukasaun fó sai ona ba ami profesór voluntáriu sira, kona-ba direitu ami-nian. I iha eskola ne'e ami profesór voluntáriu na'in-tolu, sira na'in-rua tama iha segundu turnu, tempu loraik nian, ha'u iha primeiru turnu, tempu dadeer. Ami na'in-tolu naran la konsege sai hotu, ami-nia naran la iha hotu iha lista. Maibé ida-ne'e, ami nafatin esforsu ami-nia an. Nia dehan maske voluntáriu, maibé kada loron hala'o nafatin nia knaar hodi hanorin estudante sira. Tanba hakarak atu fahe siénsia ba estudante sira iha kada sala. Jacinta Siqueira, Maria Tavares, STL News.